Үтүө күннэн эпиргэ Саха сирэ информационный биэри күнүскү таһаартын көрөҕүт. Студия Александра Черноградская үлэлиибин. Бүгүҥҥү биэригэ. Ил Дархан уонна Россия Президенин Уһук Илиҥҥи федеральнай уокурукка боломуочуйалаах представителэ Юрий Трутнев Өлүөнэ өрүс муостатын тутуутун былаһааккатын көрдүлэр. Республика инновационнай менеджмеҥҥа үрдүкү оскуолата икки күннээх үөрэхтээһин былаһааккатын Ньурба улууһугар ыытар. Бүлүүтээҕи оҕо спортивнай оскуолатыгар саҥа үөрэх дьыла саҕаланна. Ол курдук быйыл барыта 17 көрүҥҥэ тыһыынчаттан тахса оҕо дьарыктаныаҕа. Ил Дархан Арассыыйа Президенин Уһук Илиҥҥи федеральнай округка боломуочуйалаах бэрэстэбиитэлэ Юрий Трутнев Өлүөнэ өрүс муостатын тутуутун былаһааккатын көрдүлэр. Билигин үс кофердамтан биирэ бэлэм, бу пилон олоҕо буолар. Бастакы олох таҥылла турар, биир иһигэр бэлэм буолара былааннанар. Маны тэҥэ тутааччылар 46 метрэлээх икки кофердамы таҥа сылдьаллар, бу 17 аҥаар метрэлээх 208 баайалаах буолуо. Таҥыы кэлэр навигацияҕа диэри бүтэрэ былааннанар, маны тэҥэ бу икки кофердамы кэлэр сылга ууга түһэрэр сорук турар. Хаҥас өттүгэр куорат өттүттэн улахан кофердам оҥоһулунна. Диаметра 36 метра, 102 свая аналлаах. Онтон буланы улахан кофердам хомуллар турар. Хомуллар диаметра 46 метра, үрдүгэ 18 метра. Уонна буллааны бу бу ый бүтүөр диэри бастакы опора оҥоһуллуохтаах, төрдүс опора, левобережный эстакада. Уопсайа объекка 290 киһи үлэлиир, интэн түөрдэн бырыһыана маннаала сахалар. Саха Республикатын транспорт уонна суол хаһаайыстыбатын министиэристибэтин бирикээһинэн дьоҕус суднолар навигациятын болдьоҕо бигэргэннэ. Ол курдук бу сыл алтынньы сэттэ күнүттэн навигация республика үрдүнэн сабыллар, нэһилиэнньэни куттал суох буолуутун быраабылатын умнубаттарыгар санаталлар. Мууска хараҥаҕа тахсар кутталлаах. Алтынньы сэттис күнүттэн республика бары өрүстэригэр кыра мотордаах судноларга навигация сабылынна. Билигин уу объектарыгар ледообразование процеһа бара турар, өрүстэрбит буһунан бүрүллэн эрэллэр. Балыксыттарга, булчуттарга, судоводителлэргэ сэрэхтээх кэм буолар. Өрүс суола сабыллыбытын кэннэ айанныыр судоводителлэр административнай эппиэтинэскэ тардыларгытын умнуман. Ил Дархан Айсен Николаев стратегическай дьаһалынан территориялары сайыннарыы диэн бырайыак республикабытыгар ситиһилээхтик олоххо киирэр. Ол курдук икки күннээх үөрэхтээһин былаһаакката Ньурба улууһугар тэриллэн ыытылла турар. Манна республикабыт инновационнай менеджмеҥҥа үрдүкү оскуолатыттан тиийэн интенсив ыыта сылдьаллар. Бу бырайыак олоххо киириитэ диэн Ил Дархан аҕыс Урааҕа Ньурба улууһугар үлэлииригэр сайдыыны төрүттүүр портфеллары уонна пааспардары оҥорууга үөрэхтээһин буолар. Ньурба улууһугар уратыта диэн искусственный интеллект сэргэ туһаныыга эмиэ үөрэхтээһин барар. Барыта аҕыс хамаандаҕа араартаан проектыыр үлэ бара турар. Бу иннинэ 13 улууска маннык үөрэтии былаһааккаларын тэрийэн үлэлэспиттэр. Ньурба улууһа 14 улууһунан буолар. Үөрэх өттө, доруобуйа өттө, инфраструктура, транспорт, энергетика, креативная экономика, борьба с бедностью, госуправление уонна да атын уураахтар эмиэ бу маны барыта киириэхтээхтэр. Билигин аҕыс проектный команда эҥин араас тэрилтэлэр бу именно муниципалитет эркиэнэ буолбакка республика киэнэ федеральнай эмиэ тэрилтэлэр специалистары, салайааччылар кэлэн үөрэнэ олороллор. Сунтаарга «Семья и система образования Союз во имя детей» диэн төрөппүттэр пуорумнара тэрилиннэ. Манна төрөппүттэр бырайыак көмүскээтилэр, араас иһитиннэриилэри үөрэҕи ыллылар. Бу туһунан салҕыы Сунтаартан биирдэлээхтэрбит ыыппыт матырыйаалларыгар көрүҥ. Надежда Потапова Сунтаар оҕо дьоҕурун сайыннара киин үлэһитэ. Кини бу сыл үөрэнээччитинээн Древо жизни программанан төрүччү оҥорон дьиэ кэргэн киэҥ силистээх-мутуктаах онобулун арыйар. Бу программа буоллаана киһи бэйэтин төрүччүтүн, нууччалыйтахха генеалогическай древотын туттарга Россия үрдүнэн хаамай биллэр программа диэн этиэххэ наада. Бу программаҕа бастакы төрдөн киһини киллэрии пробнай версия диэн ааттанар дии босхо. Надежда төрүччү туох хайдах оҥоллорун төрөппүт пуорумугар сиһилии быһааран, умсугутуулаахтык кэпсээн киэҥ биһирэбили ылла. Кинини кытта кэккэ ПДН инспектора, социальнай харалта, Арассыыйа ийэлэрэ аҕа түмсүүтэ иһитиннэриилэрэ олус туһалаах буоллулар. Мин этиилэрим диэн бу психологическое тестирование түмүктэринэн проблемалаах оҕолор баар буоллахтарына биһиэхэ биллэрэргитигэр оскуолалартан Уонна иккиситиим бу туох кыһалҕалаах социально опасное положениеҕа сылдьар неблагополучнай ыаллар уонна благополучнай ыаллар диэн араарталаабакка барыларын бииргэ мероприятиеҕа кытыннаран активнайдык хайырбытыгар үлэ барарыгар. Оҕо туһугар дьиэ кэргэн уонна үөрэҕирии биир ситиминэн диэн төрөппүт пуорумугар бырайыак көмүскээһинигэр ураты барыллар киирдилэр. Онтон биирдэстэрэ төрөппүт Надежда Иванова дьиэҕэ оҕолору хайдах арылдьытара, оонньоторо сэргэх үлэ буолла. Бу иһигэр элбэх подпроектор бааллар. Бэйэм дьиэ иһигэр оҕолорбун арылдьытар, оҕолорум табаарыстарын, дьүөгэлэрин мунньуталааммын элбэх били патриотическай, ол төрөөбүт үгэстэргэ үөрэтэн элбэх ыаллаах-хоруктаах проектор. Бастыҥ үлэннэн Сунтаар иккис нүмердээх оскуолата мини-зоопарк диэн барыла ааттанна. Биир оскуолабытыгар оттон агрошкола буоларбыт быһыытынан тыыннаах муннукпутугар кыылларбытын элбэтээрэбит. Бу контактный мини-зоопарк диэн проект хоруйбуппут төрөппүттэри кытары уонна оҕолор буолан. Форум түмүгэр төрөппүттэр блогер ийэлэри Виктория Тимофееваны, Жанна Макарованы уонна Тускулаананы кытта атах тэпсэн олорон арааһы кэпсэттилэр. Тускулана Горохова-Кобельянова, Сунтаар. Дьокуускайга спортивнай түөлбэҕэ хас да тутуу барар, ол иһигэр сэтинньигэ саҥа уһуйаан үөрүүлээх быһыгарыллыахтаах. Оҕо саада түөрт мэндиэмэннээх уонна 204 кырачаан сылдьарыгар табыгастаах гына оҥоһуллар. Билигин тутааччылар үлэ 85 бырыһыанын бүтэрэн хаалбыт өттүн ситэрэллэр, кырачааннар тупсаҕа уһуйааҥҥа 12 бөлөҕүнэн сылдьыахтара, киэҥ сырдык хосторго оонньуохтара, дьарыктаныахтара, күнүс туйанлыахтара. Онон тэҥ оҕо саадыгар спортивнай, музыкальнай сааллары, тустаах хоһу, ас астыыр сири оҥорбуттар, аны мебеллэри туруоруохтара, онтон олбуор иһигэр асфальт суолу кутан оонньуур былаһаакканы оҥорбуттар. Частично плиткабыт почти бүтэн турар. Стенербитин, потолоктарбытын краскалаатыбыт, ааннарбытын полностью турордубут. Плиткабытын частично половой уонна стеновой плитканы бүтэрдибит. Мебель хаалан турар. Уонна по инженерным коммуникациям слабую точканы холбуурбут хаалла. Клапаннары противопожарный. Тааттаҕа Күөлээҕи Сулучаан оҕону сайыннарар киин оскуолаҕа киириэннээҕи саастаах оҕо тэрилтэлэрэ тэриллибиттэрэ 105 сылынан Сандаара Сулучааным диэн ыстыалланы үөрүүлээх быһыыга арыйдылар. Улуус баһылыга Айаал Бурцев иитиллэн тахсыбыт уһуйаанын үлэһиттэригэр истиҥ эҕэрдэтин тиэртэ. Уһуйаан 1972 сылтан үлэлээн үгүс кырачааны оскуолаҕа бэлэмнээн, иитэн-такайан таһаардаҕа. Сэбиэдиссэй Елена Титовна эмиэ бу уһуйаан иитиллээччитэ буолар. Хас да эскиз оҥороммут, бу уопсай мунньаҕынан бары сүбэлэһэммит, комиссия үлэлээн, комиссия талыллан, комиссия наһаа үчүгэйдик үтүө суобастаахтык икки сыл наһаа бу бэйэ оҥоһуллубут курдук буотах бу икки сыл үлэттэн икки сыл үлэттэн таҕыста. 18 сааһыттан 71 сааһыгар диэри, ол эбэтэр биэһэн биир сыл устата оҕо иитиитигэр таһаарыылаахтык үлэлээбит Эльвира Колодезникова Стелла аһыллыытыгар үөрүүтэ улахан. Кырачаан оҕолор Эльвира Зотовналарын көрөөрү уһуйааннарыгар үөрэ-көтө кэлэллэрэ. Ол курдук кини аламаҕай майгылаах иитээччи буолар. Отон оҕону таптыахха наада. Оҕону олох кыра баҕайы бу ийэтиттэн арахсан стресс бөҕөнү ылбыт оҕо кэлбитин хайдах эрэ гынан киниэхэ иһигэр киирэн кини санаатын тутан гыннахха оҕо иһин аһыллар уонна ийэхэ сыстар. Инньэ гынан маҥнайгы туга ол улахан. Онтон үөрэх этиитинэн оҕону көмөлөһө сатыыр биһиги туохпут буолла, миссиябыт буолла дии. Сулусчааннар өрөспүүбүлүкэҕэ тарбахха баттанар үлэлээхтэринэн биллэллэр. Олоҥхо курдук сүдү айымньыны, саахымат курдук уустук оонньууну оҕолорго анал программанан уһуйаллар. Үс методическай математикаҕа эмиэ ону таһынан иитии, патриотическай иитиигэ улаханнык үлэлиибит, үлэлээбиппит. Онно түмэл, аан бастакы түмэл, музей буолла дии. Оҕолорго тэриллибитэ. Онно материал бөҕө хомуллан, ол түмүгүнэн бу ону кэрэһэлиир Видеосусян детсад үлэтин кэрэһэлиир бу стела аһыллыыта буолла. Стела аҕыс сирэйдээх, үрдүгэр эмблемэлээх, сирэйдэрин ахсын уһуйаан сайдан кэлбит историята, үлэһиттэрэ сырдатыллаллар. Итиэннэ выпускниктар хаартыскалара баар. Парасковья Татаринова, Степан Атастыров, Саха телевидениетэ, Таатта. Дьокуускайга эдэр специалист кэлэр кэми тутааччы диэн федеральнай салаа форума саҕаланна. Бу тэрээһин аҕыс сүүстэн тахса киһини муста, манна оскуола оҕолоро, студеннар, эдэр специалистэр, үлэһит көрдөөччү компаниялар кытталлар. Форум программата киэҥ, күн устата төгүрүк остуоллар, араас хабааннаах секциялар, экспертэри кытта көрсүһүүлэр, вакансия дьаарбаҥката уонна маастар-кылаастар ыытыллыахтара. Маны тэҥэ кыттааччылар Дьокуускай куоракка баар саамай улахан тутуу объектарын көрүөхтэрэ уонна үлэһиккэ наадыйар тэрилтэлэр салталарын кытта билсиэхтэрэ. Хайдах студияны үчүгэйдик бэлэмнииргэ, үлэһиттэргэ диэн уонна үлэһиттэри кытта бу олохтоох регион үлэһиттэрин кытта, кэлии тутааччылары кытта студеннар хайдах уопсай тыл буланнар үлэҕэ киирэллэрин туһунан. Ону таһынан оскуолаларга эмиэ строительнай отрасль ынырык киэҥ. Ол киэҥ араас идэлэр барыта бааллар. Бүлүүтээҕи оҕо спортивнай оскуолатыгар саҥа үөрэх дьыла саҕаланна. Ол курдук быйыл барыта 17 көрүҥҥэ тыһыынчаттан тахса оҕо дьарыктаныаҕа. Онтон бу күннэргэ оскуолаҕа саҥа киирбит иитиллээччилэри билиһиннэрдилэр. Бу туһунан салҕыы Бүлүүттэн биирэлээхтэр бытыыппыт матырыйаалларыгар көрүҥ. Баһылай Румянцев аатынан Бүлүүтээҕи оҕо спортивнай оскуолатыгар көҥүл тустуу секцията күн бүгүн 210 иитиллээччилээх. Манна алта саастарыттан киирэн сөбүлээн эрчиллэллэр, дьарыктарын көтүппэттэр. Онуоха күннэтэ күүстээх дьарык мэтээллэри аҕалар, оттон күрэхтэр, сбордар ыччаты сайыннараллар. Благовещенский буолбут Дальний Восток күрэхтэһиитэ буолбута. Тахсыылаах Россия онно үстээбитим. Международный турнир Павел Павлович Пинигин бириһигэр иккис место буолбутум. Онно бу Тааттаҕа буолбут Манчаара Ньуоругар бастаабытым. Второй школаҕа индивидуальный графика көспүппүт. Үс уруок үөрэнэбит. Онно дьарыктана барабыт хас сыарда. Күҥҥэ иккитэ дьарыктанабыт. Дьарыкпыт күүстээх. Күүстээхтик бара турар качка пока качка буола турар. Үөрэх дьыла саҕаланан оҕолор эбии дьарыктарыгар киирдилэр. Ол курдук быйыл оскуола спорт 17 көрүҥүгэр тыһыынчаттан тахса оҕону уһуйуоҕа. Барыта түөрдөн тренер-преподаватель күннэтэ оҕо аймаҕы кыайыыга-хотууга, тулуурга, дьулуурга сирдиэҕэ. Уһун дистанцияларга сүүрөбүн үс тыһыынча балтараа Кэлэр курстайыларга ДЮСШ открытие буолуохтаах. Ол, ол онно бараары сылдьабыт сүүрүүннэн. Онно Дьокуускайга буолар. Онно барабыт. Январьга первенство буолуохтаах. Оны эмиэ ядроға кыттаары сылдьабын. Онно аны сылга спартакиада эмиэ кыттаары сылдьабын. Мен рекордум ядроға 9 метр 10 сантиметр буолаата. Оскуолабыт оҕолороттон быйылгы ситиһиилэрэ олус элбэх диэн бэлиэтиэхпитин баҕарабыт. Ол курдук улуус иһинээҕи күрэхтэһииттэн саҕалаан первенство России международный уровеньҥа элбэх медаллар кэллилэр. Бэлиэтээн этиэхпин баҕарабын. Отто уонна бу Игры Манчары 2025 сылга Бүлүү бөлөх улууһугар иккис миэстэни ылан турардаахпыт. Онно оҕолорбут сүҥкэн кылааттара элбэх. Ити курдук үүнэн эрэр ыччат этин-хаанын эрчийэригэр тулуурдаах, кыайыыга талаһар дьулуурдаах буоларыгар спорт оруола өрүүтүн да улахан суолталаах. Маныаха Бүлүү эдэр спортсменнара сыллата ситиһиилэринэн биир дойдулаахтарын үөрдэ тураллар. Александра Хабытчарова, Иннокентий Колесов, Бүлүү улууһа. Бу чаас саас унуммут инник, көрсүөххэ диэри.